Shalom, selamat datang ke ibadah online PKK, Pawai Tumenggung. Mari kita persiapkan hati untuk memuji dan menyembah Tuhan. Mari kita berdoa. Bapa di surga, kami mengucap syukur padamu atas kasih, penyertaan, dan perlindungan-Mu sepanjang hari ini. Terima kasih telah mengizinkan kami berkumpul secara dalam talian untuk mengikuti ibadah PKK Pawai Tumenggung. Ya Tuhan, kami menyerahkan ibadah ini dalam tangan-Mu. Hadirlah di tengah-tengah kami penuh hati setiap anak-anak guru sekolah minggu, ibu bapa dan semua yang mengikuti ibadah ini dengan sukacita, damai sejahtera dan kasih-Mu. Kami berdoa agar setiap pujian yang dinaikkan memuliakan Mu. Setiap firman yang disampaikan dapat dipahami dan menjadi berkat kepada kami semua. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Anak-anak, mari kita berdoa untuk doa persembahan. Mari kita kunci tangan, tunduk, dan berdoa. Tuhan Bapa kami yang di surga, uang persembahan ini kami persembahkan kepadamu. Berkatilah supaya bukan hanya barang dan uang yang harus kami berikan, bahkan tubuh dan jiwa seluruhnya menghormatimu. Dalam nama Tuhan kami Yesus Kristus kami memohon. Bapa kami yang di surga, dikuduskanlah namamu, datanglah kerajaanmu, jadilah kehendakmu di bumi seperti di surga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam percobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Karena Engkau yang mempunyai kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Satu penuh kasih, dua penuh hikmat, tiga penuh kuasa. Kau mulia, kau ada waktu suka, ada waktu duka. Kau setia dan selalu bersamaku. Kau membuatku tersenyum, membuatku tertawa, membuatku bahagia. Yesus, Kaulah sahabat, selalu hadir setiap saat. Hatiku bergembira bersamamu, Yesusku. Kanan kiri ke depan, mari semua bergoyang, bernyanyi bergembira, sukacitaku dalam Kristus. Sukacitaku dalam Kristus. Sukacitaku dalam Kristus. Sebelum kita mendengar firman Tuhan, mari kita berdoa. Ya Tuhan Yesus, pada saat ini kami ingin mendengar firman-Mu. Bukalah hati dan pikiran kami supaya kami dapat memahami setiap ajaran-Mu. Tolong kami untuk mendengar dengan baik, memberi perhatian dan menyimpan firman-Mu di dalam hati kami. Roh Kudus, pimpinlah guru yang akan menyampaikan firman Tuhan.
Berikanlah hikmat, keberanian, dan sukacita supaya mereka dapat menyampaikan kebenaran-Mu dengan jelas. Kami menyerahkan masa mendengar firman Tuhan ini ke dalam tangan-Mu. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Cerita ini diambil dari Kisah Para Rasul pasal 10 ayat ke-8 dan ayat 23 hingga ayat 48 yang bertajuk Petrus memberitahu Kornelius tentang Yesus. Kan kamu mempunyai berita yang baik dan memang viral. Adakah kamu mau menyimpannya sendiri atau berkongsi dengan semua rekan? Mesti nak berkongsi kan? Ada seorang pegawai askar Rom bernama Cornelius. Dia seorang yang baik dan takut akan Tuhan, tetapi dia bukan Yahudi. Pada masa itu, orang Yahudi biasanya tidak bergaul dengan orang daripada bangsa lain. Tetapi Tuhan mempunyai rancangan yang hebat untuk menunjukkan bahwa Dia mengasihi semua orang. Tuhan bercakap kepada Kornelius melalui seorang malaikat dan menyuruhnya menjemput seorang sahabat Yesus bernama Petrus ke rumahnya. Pada masa yang sama, Tuhan juga memberikan Petrus satu penglihatan yang istimewa untuk mengajar Petrus bahwa dia tidak boleh membeza-bezakan orang. Apabila orang-orang suruhan Kornelius sampai, Petrus tanpa ragu-ragu mengikuti mereka. Apabila Petrus tiba di rumah Kornelius, dia terkejut melihat Kornelius sudah mengumpulkan semua saudara dan kawan-kawannya. Mereka semua sudah bersedia untuk mendengar. Petrus tersenyum dan mula bercakap dengan berani. Sekarang saya tahu bahwa Tuhan tidak membezakan orang. Sesiapa sahaja yang menghormatinya akan diterima olehnya. Petrus kemudiannya menceritakan kisah yang paling hebat tentang Yesus. Bagaimana Yesus berbuat baik, menyembuhkan orang sakit, mati di kayu salib untuk dosa kita, dan yang paling menakjubkan, Yesus telah bangkit, hidup semula. Semasa Petrus sedang bercakap, sesuatu yang luar biasa berlaku. Roh Kudus turun ke atas Kornelius dan semua orang di dalam rumah itu. Mereka mula memuji-muji Tuhan dengan sangat gembira. Petrus dan kawan-kawannya melihat sendiri bahwa Tuhan juga memberikan hadiah Roh Kudus kepada orang bukan Yahudi. Akhirnya, Petrus membaptis mereka semua dalam nama Yesus. Rumah Kornelius yang dahulunya sunyi, kini penuh dengan sorakan kegembiraan dan pujian kepada Tuhan. Terus belajar satu pelajaran penting, dan kita juga belajar perkara yang sama hari ini. Kasih Yesus tidak mempunyai sempadan, tidak kira warna kulit kita, bahasa kita, atau dari mana kita berasal. Yesus mengasihi kita semua dan mau kita menjadi sahabatnya. Daripada cerita ini, ada 3 objektif pembelajaran yang kita pelajari. Yang pertama, mengenali kasih Tuhan yang adil. Kasih Tuhan dan berita baik tentang Yesus adalah untuk semua orang. Objektif yang kedua, mencontohi ketaatan Petrus dan Kornelius. Kornelius yang suka firman Tuhan dan sedia menjemput Petrus. Petrus pula taat firman Tuhan dan tidak memilih kawan. Objektif yang ketiga, berkongsi berita gembira. Berani menceritakan kebaikan Yesus atau membawa rekan-rekan lain mengenali Yesus. Tunjuk melalui perbuatan atau perkataan yang baik. Bapa kami yang di surga, terima kasih atas firman Tuhan yang telah kami dengar pada hari ini. Kiranya firman-Mu terus tinggal di dalam hati kami dan menolong kami untuk menghidupinya setiap hari. Ya Tuhan, berkatilah setiap kanak-kanak, guru-guru sekolah minggu, ibu bapa dan seluruh keluarga kami. Berikanlah kami kesehatan, perlindungan, sukacita dan damai sejahtera.
Jagalah dan peliharalah kami sehingga kami dapat berkumpul lagi pada waktu yang akan datang. Kiranya kasih karunia Tuhan Yesus Kristus, kasih Allah Bapa dan persekutuan Roh Kudus yang menyertai dan memberkati kita semua, sekarang dan selama-lamanya. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Ayat hafalan Kisah Para Rasul pasal 16 ayat 31. Percayalah kepada Tuhan Yesus Kristus dan engkau akan selamat, engkau dan seisi rumahmu. Mari kunci tangan, tunduk kepala untuk doa berkat. Anugerah Tuhan Yesus Kristus, kasih Allah Bapa, dan persekutuan Roh Kudus menyertai kita semua. Amin.